Bölüm 551, Nansen silahlanması, gümüş pullu adam Mo Yilin ve siyah boynuzlu Ashi, Lo Feng'in sesindeki öfkeyi duydular. Her ne kadar Nina'nın onu kışkırtmak ve ona meydan okumak için verdiği emirlere göre hareket ediyor olsalar da, sonuçta yine de 1 trilyon yılı aşkın süredir insanlığın dehalarıydılar. Aksi takdirde mutlak başlangıç bölgesine nasıl gireceklerdi? Dahilerin hepsi gurur duyuyordu. Zaman kaybı? Onlarla savaşmak zaman kaybıydı, bunu sanal evrene çok uzun süredir girmeyen bir acemi söylemişti. Hadi arenaya gidelim. Lo Feng döndü ve dışarı çıktı, görünüşe göre savaşı bir an önce bitirmek istiyordu. Mo Yilin sırtına baktı ve soğukça homurdanmadan edemedi. Fazla kibirli. Ashi gözlerini kıstı. İkisi bakıştı ve Lo Feng'i 2. sınıftan çıkana kadar takip etti. Sınıf 2'de onların konuşmalarına dikkat eden birçok sektör lordu ve alan lordu vardı. Durumun nasıl olduğunu görünce gözleri parladı. İlginç. Yeni gelen yaşlılarla savaşıyor. Ancak genellikle son sınıflar baskı yapıyor ve zafere ulaşıyor. Bu sefer bunu söylemek zor. Lo Feng'i bu ikisiyle karşılaştırırken, Lo Feng daha güçlü olmalı. Ancak, eğer Lo Feng kıdemlilerin en güçlüsü Kelofu'ya karşı savaşacak olsaydı, Kelofu'nun daha güçlü olduğuna şüphe yok. Hadi gidip bir bakalım. Kim bilir, son sınıfların 5 dehası da kendilerini gösterebilir. Sektör lordları ve alan lordlarından oluşan grup gülerek dışarı çıkarken arkadaşlarını çağırmaya başladı. Yeni başlayanların en sıra dışısı Lo Feng'in arenaya gitmesi çok ilginç bir şeydi. Mutlak başlangıç bölgesinde yalnızca belirli sayıda üye vardı. Doğal olarak evren seviyesi ve etki alanı lordu seviyesinden daha ünlü olanlar tüm sektör lordları tarafından biliniyordu. Mutlak başlangıç bölgesi geniş bir alana sahipti ve çevresinde birçok arena inşa edilmişti. Bunlar, üyelerin maç yapabileceği ve savaşabileceği, hatta maçlara bahis oynayabileceği ve bahis oynayabileceği olağan yerler haline geldi. Bu sırada arenanın kenarında toplanmış 10 kişi vardı. Üzerinde tartışan 2 alan lordu vardı. Bunlardan biri 8 metre boyunda, sağlam, siyah kürklü bir maymun adamdı, diğeri ise soğuk görünümlü kel bir gençti ve kel kafasında bile karmaşık gravürler vardı. Bir anda 10.000'den fazla görüntü bıraktı ve siyah tüylü maymun adam 10 metre uzunluğundaki devasa baltasıyla dans ederken kükredi. Bu ikisinin arasındaki çatışma alanın sarsılmasına ve her yöne dalgaların yayılmasına neden oldu. Arenanın etrafındaki zemin karma karışık hale geldi. Bu sefer kaybettim. Soğuk bir ses yankılandı. Haha. Kalın ve boğuk bir ses cevap verdi, neredeyse bir yankıyla yankılanıyordu. Siyah tüylü maymun adam kel gence soğuk bir şekilde baktı, bu yüzyıldaki 10 savaşımızda zaten 7 kez kaybettin. Kel genç daha önceki savaşı düşünerek gözlerini kapatmıştı. Ayrıca 10 seyirciye tartışıyordu ya da ayrılmaya hazırlanıyordu, hatta bazıları birbirlerine meydan okuyordu. Ah, bak, orada neler oluyor? Çok fazla insan. Maymun adam ve arenadaki kel genç de dahil olmak üzere 10 kişi, uzaktaki telaşlı kalabalığa baktı. En az 60-70 tane vardı. Lo Feng önde yürüyordu, arkasında Mo Yilin ve Ashi vardı ve onların arkasında da büyük sektör lordları grubu ve bazı alan lordları vardı. Bu kalabalık grup gerçekten de oldukça dikkat çekmişti. Lo Feng yürüdü ve bölgeyi araştırdı, uzaktaki arenadaki 10 kişiye baktı, aralarında evren seviyesi yoktu. Lo Feng bir arena seç dedi. Sen yeni başlayarsın, sen seç. Arkasındaki pullu genç Mo Yilin soğuk bir tavırla konuştu. Tamam. Lo Feng ayağa kalktı ve 10 kilometre uzaktaki bir arenaya doğru uçan bir ışık huzmesine dönüştü. Pullu genç ve siyah boynuzlu genç de ışık huzmeleri haline geldi ve onları takip etti. Eş zamanlı olarak sektör lordları ve alan lordları maçı izlemeye hazırlandı, ya pozisyon aldılar ya da uçtular, hepsi arenanın yan tarafına indiler. Git bak. Bu kadar çok insan izliyor, sıradan bir maç olmamalı. 10 alan lordu da uçtu. Hem siyah tüylü maymun adam hem de kel genç de aynı şeyi yaptı. Lo Feng ve diğer ikisi arenaya indiler. Lo Feng uzaktaki arenaya baktı. Çoğunlukla sektör lordları ve birkaç alan lorduyla doluydu, yalnızca 2 evren seviyesi vardı. Bunlardan biri son sınıf öğrencisiydi,
Diğeri ise yeşil saçlı genç Jiang Mo'ydu. Jiang Mo, Lo Feng'e gülümsedi ve yumruğunu salladı ve şöyle konuştu: "Lo Feng, son sınıflar biz yeni gelenleri her zaman küçümsediler. Bizim için intikam almalısın ve onlara iyi bir ders ver." "Elbette onlara çok iyi bir ders vereceğim." Lo Feng cevapladı ve gülümsedi. Şu anda 3 silüet gökten indi ve izlemek için arenanın kenarına indi. Biri gümüş zırhlı bir gençti, diğeri siyah tenli ve kalın dudaklı, son olarak da yeşili gözleri, keskin kulakları ve baştan çıkarıcı vücudu olan bir hanımefendi. Bu üçü izlemek için toplandılar. Hepsi evren seviyesinde, ortadaki 5 güçlü kıdemliden biri Ninan. Lo Feng öğrendiği bilgiyi hızla düşündü. Öğretmeni Turyan onu evren seviyesindeki 30 kıdemli ve en güçlü 5 kişi hakkında uyardığından beri Lo Feng bilgi toplamıştı. Özellikle 5'i hakkında, bu 5'inin Nan, Yu Feng, Kelofu, Ge ve Sajin ateş ejderhasıydı. 7. seviyeyi en erken geçen kişi, 2000 yıl önce geçtiği Kelofu'ydu. En sonuncusu 300 yılı aşkın bir süre önce Ge idi. Mo Yilin, "Bu serseriye bir ders ver." siyah tenli adam kükredi. "Ashi, bu serseri karşısında kaybetme." O baştan çıkarıcı kadın da bağırdı. Ve gümüş zırhlı Ninan sessizce izledi. "Rahatlamak. Ona nasıl öğrettiğimi izle." Mo Yilin ve Ashi, Lo Feng'e baktı. Onu gerçek bir düşman olarak görmüşlerdi. Doğal olarak kazanma şansları yoktu, çünkü ikisi de 6. seviyeye uzun zaman önce geçmişlerdi, 7. seviyeye geçmeye oldukça yakınlardı. Ve güç sadece yasaların anlaşılmasına dayanmıyordu. Kişinin bilinci serbest bırakılıyor. Akıl sağlığı, deneyim. Bütün bunlar son galibi belirledi. Mo Yilin ve Ashi, deneyimlerine ve savaş bilinçlerine güveniyorlardı ve bunların Lo Feng'inkini aştığına inanıyorlardı. "Lo Feng, sen çok gençsin ve çok fazla enerjin var. Hiçbir rakibi hafife alamayacağını anlamanı sağlayacağız." Mo Yilin dedi. "İkimiz bu arenadayız, ikimizden birini rakibin olarak seçersin. Daha önce de zaman kaybetmek istemediğimi söylemiştim." Lo Feng ikisine baktı ve şöyle dedi: "İkiniz de buraya girin." Birlikte, Mo Yilin ve Ashi şaşkına dönmüştü. Mutlak bölgede izleyen mutlak dahiler grubunun hepsi de şok olmuştu. Bu bölgeye girebilmek için güçleri o kadar da farklı değildi ve 30 son sınıftan sadece 5'i 7. seviyeyi, diğer 25'i ise 6. seviyeye geçmişti ve hatta gökyüzü ve kara bölgesinde bile 10 kişi vardı 6. seviyeye geçmişti. Bu ne anlama geliyordu? Bu, mutlak başlangıç bölgesindeki üyelerin güç bakımından birbirine oldukça yakın olduğu anlamına geliyordu. Bu, 6. seviyeye geçen bu 25 kişinin 7. seviyeyi bile geçmeye çok yakın olduğu anlamına geliyordu. 1'e 2 mi? Mo Yilin, siz ikiniz ona iyi bir ders verin. O serseriye öğret. Aşağıda toplanan grubun sayısı yavaş yavaş arttı. Yeni gelen 2 evren seviyesi üyesi öfkelendi ve bağırdı. Bu giderek ilginçleşiyor. Daha da ilginç. Arenada, Mo Yilin ve Ashi birbirlerine baktılar ve başlarını salladılar. Bu da iyiydi. Eğer Lo Feng'e karşı bir mücadele etselerdi pek bir garantileri yoktu. Ama şimdi ikisiyle de tek başına savaşmak istediğinden, birlikte zafer kazanma şansları çok daha yüksekti. "Kendin söyledin." Mo Yilin'in kaşlarını çatarken yüzündeki pullar toplandı, ifadesi zorlandı. "Hareketini yap." Ashi kükredi. Uzakta, Lo Feng gökyüzüne doğru süzüldü ve evren seviyesindeki 2 rakibe baktı. Ne kadar güçlü olduğu konusunda netti ve bu nedenle, bu ikisini rakip olarak bile görmüyordu. Savaşmayı seçmesinin tek nedeni kardeşi Wuka'nın intikamını almaktı. "Babata, Wuka için yapılan bu savaşın görüntülerini daha sonra kaydet. Kesinlikle çok gösterişlisin." Babata ile iletişim kurarken Lo Feng gülümsedi ve sırtındaki koyu altın renkli uzun çubuğu tetikledi. Gürültü. Hemen sayısız küçük altın bıçak her yöne doğru fırladı. Bu sayısız altın ışık, arkasında altın bir güneş oluşturuyormuş gibi görünüyordu. 6000 küçük altın bıçak, evren uzayı ve altın yasaları aracılığıyla anında bağlantı kurarak çevredeki 100 kilometreyi saf altına dönüştürüyor gibiydi. Kaplanan alan çok büyüktü, arenanın altındaki alan bile etkilendi. Arena, çimen, hepsi ortadan kayboldu.
Yalnızca sayısız miktarda bıçak enerjisiyle dolu geniş bir dünya görülebiliyordu. Nansen silahlanma 6. seviye, kendi dünyası, aynı zamanda Blade dünyası olarak da bilinir. Tanrım! Bu çok zahmetli. Moyilin ve Ashi, iki mutlak dahinin ifadelerinde anında büyük bir değişiklik oldu ve gözleri şokla doldu. Bu Lo Feng gerçekten 6. seviyeyi serbest bırakabilir mi? İzleyen büyük sektör lordları ve alan lordları grubunun hepsi şok olmuştu. Bu gerçekten şok ediciydi. Kalabalıkla birlikte yeni gelenleri de kontrol etme düşüncesiyle gelen biri olsaydı, o anda hepsi inançsız kalırdı. Çünkü Nansen silahını eğitmek inanılmaz derecede zordu. Bu 9 tanrısal silahtan biriydi. En güçlü altın ve uzay silahı, ana olarak altın yasalarını ve desteklemek için uzay yasalarını kullanıyordu. Ve 9 evren göksel köprüsü uzay yasalarının anlaşılması için inşa edildi. O halde göksel köprünün 7. seviyesi kişinin uzay kanunlarını kavrayışının bir sınavıydı. Lo Feng 6. seviyeyi serbest bırakmayı başardı. Bu ne anlama geliyordu? Bu onun yalnızca uzay anlayışının yüksek olduğu değil, aynı zamanda altın anlayışının da daha yüksek olduğu anlamına geliyordu. Ve göksel köprüyü geçmenin birçok yolu vardı. Eğer meydan okuyan kişi bir kontrolör olsaydı, bir kontrolör, hipnozcu ve hatta dövüşçüyü seçebilirdi, ikisinden biri. Hipnozcuyu seçmek daha kolaydı çünkü ruh okuyucu kontrolör çoğunlukla ruh savunmasına vurgu yapıyordu, dolayısıyla kazanmak daha kolay olurdu. Dövüşçü seçmek en kolayıydı. Çünkü mesafesini koruyabilir ve ruh silahını uzaktan saldırmak için kullanabilirdi. Savaşçı, yaklaşmanın yollarını denemek ve düşünmek için yalnızca anlık hızlanmayı tekrar tekrar kullanabiliyordu. Kontrolör seçmek en zoruydu. Çünkü bir kez seçildiğinde, kontrol cihazı ruh silahı ve saldırı ve benzerleri açısından tamamen benzer olacaktır. Zayıf yönlerine saldırmak için güçlü yönlerini kullanmak. Ancak aynı denetleyiciyi seçmek zahmetliydi. O kesinlikle dövüşmek için kontrolörü seçiyor. Kesinlikle. Aksi takdirde 7. seviyeyi geçmek için bıçak dünyasına bile gerek kalmazdı. Arenada, Moyilin ve Ashi çevredeki geniş kılıç dünyasına baktılar, sayısız kılıç enerjisi dönerken, biçimsiz bir dünya baskısı hissedilebiliyordu ve umutsuzluk hissettiler. Neden bu kadar güçlü? Peki bu altın ve uzay füzyonunun en güçlü silahı mı? İkisi bir karmaşa içindeydi. Ve uzaktaki Lo Feng, bıçak dünyasının enerjisi sayısız bıçak enerjisiyle çılgınca yoğunlaşarak sonunda yarı saydam koyu altın bir bıçak oluşturdu. Bu bıçak hafifçe parlıyordu, bıçak dünyasından yoğunlaşan en güçlü bıçak enerjisiydi. Gücü inanılmazdı. Gitmek. Lo Feng usulca emretti. Bölüm 552, Öfke, kaybetsek bile, o kadar da kötü kaybedemeyiz. Ashi, sahip olduğun her şeyi ver. Moyil'in dişlerini gıcırdattı. Yüzündeki pullar çatırdıyor ve kaşlarını çatıyordu ve elinde 50 cm kalınlığında, 3 metre uzunluğunda kocaman gümüş beyaz bir bıçak taşıyordu. Üzerinde karmaşık altın işlemeler vardı, içinden gümüş beyaz bir ışık enerjisi akıyordu. Ashi'nin gözleri kırmızıya dönmüştü ve her iki elinde de yarım ay kılıcı vardı. Öldürmek. Öldürmek. Lo Feng kılıç enerjisini toplarken ikisi aynı anda hareket etti. Gümbürtü. Moyil'in arenaya şiddetli bir şekilde bastı ve arena hafifçe sallandı, şimşek kadar hızlı hareket etti. Etrafında rüzgarlar uladı ve devasa gümüş beyaz kılıcını yukarı kaldırıp Lo Feng'i savururken gözle görülür bir yüksek basınç dalgalanması da onu takip etti. S.O.O. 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 Siyah boynuzlu adam Ashi her iki yarım ay kılıcını da kullanıyordu ve hareketleri son derece tuhaftı. Bir anda bin görüntü ortaya çıktı ve hepsi, yanan sayısız soğuk bıçak aurasıyla dolu güçlü bir savaş düzeni oluşturdu. Uzakta. Lo Feng havada süzüldü ve ileriyi işaret etti. İnanılmaz derecede yoğunlaştırılmış bir bıçak enerjisi, koyu altın renkli, yarı saydam bir bıçak şeklini aldı ve ilerideki alanı anında yırttı. Önce Moyil'ini öldüreceğim. Lo Feng uzaktaki Moyil'ine baktı, aynı anda kara bulut mekiğinde hızlanıp geri çekildi. Ah! Moyil'in devasa kılıcı kullanmak için iki elini de kullandı. Onu salladı ve çevredeki hava alanı yoğunlaştırıyormuş gibi göründü. Aynı anda koyu altın rengi bıçağın enerjisiyle çarpıştı.
Bıçağın enerjisinin hızının son derece hızlı olduğu ve bundan kaçamayacağı çok açıktı. Tek yol onu zorla saptırmaktı. Gürültü. Koyu altın bıçağın enerjisi inanılmaz derecede güçlüydü ve Moilin'in tamamen geriye doğru hareket etmesine neden oldu. Arenada 10 adım geri adım attı ve her adım kaya zeminde kraterlere neden oldu. Aynı anda vücudundan sanki kemikleri kırılmış gibi çatlaklar duyuluyordu. Moilin taze kan tükürdü. Altın, güneş gibi sağlamdır, gerçekten de çok kuvvetlidir. Moilin yerde durup Lo Feng'e baktı. Bıçağı kullanan ana kolu zaten 9 yerinden kırılmıştı. Şans eseri saldırının çoğunu sağ koluna yöneltti, aksi takdirde vücudu ağır yaralanacaktı. Lo Feng uzak gökyüzünde bir ışık huzmesine dönüştü ve bir kez daha önünde inanılmaz derecede yoğunlaşmış koyu altın renkli bir bıçak enerjisi oluşturdu. Bıçak olduğu yerde dönerek etrafındaki boşluğu yırttı. Moilin, git ve öl. Lo Feng ona soğuk bir şekilde baktı. Piç, siyah boynuzlu Ashi kükredi, bulanık bir silüet haline geldi ve Lo Feng'i kovaladı. Ancak Lo Feng kara bulut mekiğinin üzerinde durdu ve soğuk bir şekilde ona baktı, yavaşça takip edin. Bu Ashi, hareketlerini serbest bırakarak 10.000'e kadar görüntü üretebiliyordu. Sonuçta Blade dünyasının baskısı altında 1000 görüntü üretebilmek inanılmazdı. Kılıç dünyasının baskısıyla Lo Feng'e hiç ayak uyduramaması çok yazıktı. Bir savaşçının acıları. Uzayın 36 harikasını kavrayan ve yağmur fırtınasını biraz kavrayan Lo Feng'e karşı aşırı anlık hızlanma ve acıma duygusuna sahip olan Mosha klanının üyesi olmadığı sürece, Lo Feng'in hareketleri onunkinden daha zayıf değildi. Bu onu yakalayamayacağı bir durum yarattı. XYU. Koyu altın renkli kılıç enerjisi alanı delip geçti ve Moilin'e ateş etti. Evet. Moilin, etrafındaki sonsuz bıçak dünyasının baskısını hissederek kükredi. Yaptığı her hareket etkileniyordu, gücünün yalnızca %70-80'ini kullanabiliyordu. Evet. Sol eli bir kez daha şimşek kadar hızlı kesen dev kılıcı kullanıyordu. Ancak Lo Feng tarafından kontrol edilen bıçak dünyasının bıçak enerjisini gerçekten vurmak son derece zordu. Daha önceki yaraları henüz iyileşmemişti bile, sadece her şeyi riske atıp deneyebilirdi. Ve şimdi yalnızca tek kolunu kullanıyordu ve bu sol kol, daha önceki yaralanmalarda dahil olmak üzere, sağ kolu kadar yetenekli değildi. XYU. Koyu altın rengi bıçak enerjisi parladı ve doğrudan alnını deldi, arkasında tamamen görülebilecek bir delik bıraktı. Tıpkı içinden geçen bir lazer gibi. Ah! Moilin geniş gözlerle baktı ve ardından vücudu düştü. Gümbürtü, bir çarpışmayla tüm vücudu arenadaki taşların üzerine çöktü ve bu da arenanın sallanmasına ve yuvarlanmasına neden oldu. Moilin, başarısızlık. Lo Feng. Lo Feng. Aferin, şimdi diğer serseriyi öldür. Aniden aşağıdan yüksek bir bağırış yükseldi. Manka Prensi avukaydı. Heyecanla bağırdı, yanında Rong Jun vardı. Sadece onlar değil, Qianhui, A. İchen, Lancelot ve A. Opatera bile gelmişti. Mutlak başlangıç evreni seviyesindeki yenilerin hepsi toplanmıştı, Jiang Mo hepsini bilgilendirmişti. Arenanın üzerindeki kara bulut mekiğinde uçan Lo Feng aşağıya baktı ve tüm grubu gördü. Gülümsemeden edemedi ve sorun değil, sadece küçük bir tabak, diye bağırdı. Ya, piç! Arkasında yanıp sönen ve sürekli kovalayan, ancak hiç yetişemeyen siyah boynuzlu Ashi öfkeyle kükredi, Lo Feng, eğer cesaretin varsa kaçma. Uzay anlayışı açısından Lo Feng'e yakındı. Nicelik olarak, uzay anlayışında kesinlikle daha ilerideydi, ancak özünde Lo Feng'inki daha sağlamdı. İkisi çok yaklaştı. Ancak Lo Feng'in ona baskı yapacak bir bıçak dünyası vardı. Peki Lo Feng'i nasıl yakalayabilirdi? Ne şaka, bir kontrolörün seninle yakın dövüş yapmasını mı istiyorsun? Lo Feng uçarken Ashi'ye baktı ve işaret etti, git. Sonsuz kılıç dünyası Lo Feng'in önünde toplandı ve koyu altın rengi bir kılıç enerjisi oluştu. Son derece deliciydi. XYU. Bıçak enerjisi alanı delip geçti ve Ashi'ye ateş etti. Hu. Ashi iki yarım ay kılıcını çılgınca önünde salladı, tüm vücudu bulanıklaştı. XYU. Bıçağın enerjisi defalarca kaçtı,
Lo Feng'in onunla güç eşleştirmeye niyeti yoktu ve tamamen onun aşırı hızına güvenmişti. Ashi'ye farklı yönlerden ateş ediyor, ona baskı yapıyor. Bıçağın enerjisi ne kadar hızlıydı? Ashi bıçaklarını her salladığında sanki bıçakların üzerinde dans ediyormuş gibi hissediyordu. Bıçağın enerjisi yandan fırladı ve Ashi'nin kulaklarından girip diğerinden çıktı. Bıçak enerjisi kafasının içinde, kulaklarının arasında bir karmaşadan başka bir şey bırakmamıştı. Ah! Ashi, atalet nedeniyle yerde yuvarlanmadan önce birkaç kelime ileri doğru hareket ederek gözleriyle geniş baktı. Ashi, başarısızlık. Haha, kazandık, kazandık, hahaha. Luka yüksek sesle güldü. Lo Feng, güzel. O yakışıklı Lancelot da gülümsedi. Tebrikler. Rong Jun yumruğunu güçlü bir şekilde salladı, heyecanlandı ve heyecanlandı. Qianshui, Jiang Mo, A. İlhem ve A. Opa Tela inanılmaz derecede heyecanlıydı. Onlar, mutlak başlangıç bölgesinin 8 yeni üyesi en düşük niteliklere ve güce sahipti. Özellikle eleme mücadelesi yaklaştığında. Jiang Mo, Qianshui ve Oka, gökyüzü ve kara bölgesine atılmak üzere olduklarını biliyorlardı. Bu nedenle hepsi büyük bir baskı altındaydı. Bu savaş bu baskının hafifletilmesine yardımcı olmuş, intikamlarını almıştı ve çok heyecan vericiydi. Haha. Lo Feng aşağı atladı ve Oka ile Rong Jun'un yanına indi. O iki serseri beni kışkırtmaya geldi ve ben de onlarla sadece eğlenmek için uğraştım. Oka, sana zorbalık yapanlar arasında bu ikisi de var mıydı? Lo Feng gülümsedi. Evet, onlar vardı. Oka dişlerini gıcırdattı. Uzun zamandır onlara iyi bir ders vermek istiyordum ama gücüm yeterli değildi. Haha, Lo Feng, intikamımı aldığın için teşekkürler, haha, heyecan verici. Lo Feng ve grup kutlama yapıp dans ederken, evren seviyesindeki son sınıf öğrencileri, 10 kişi orada toplandı. Piç, aslında kaybettik. Bu 10 kişinin çirkin ifadeleri vardı. Çünkü 100'den fazla sektör lordu ve bazı alan lordları savaşa tanık oldu. Ve bir acemiye 2 ve 1 kaybettiler. Bu son derece utanç vericiydi. Bu Lo Feng gerçekten çok güçlü. Gümüş grisi cübbeli genç uzaktaki Lo Feng'e baktı, o aslında bıçak dünyasını serbest bırakabiliyor. Ve görünüşe bakılırsa onu yenmem için benim de kozumu kullanmam gerekecek. Ancak, bu hamle Lo Fu için hazırladığım bir şeydi. Ninan, Mo Yilin ve Ashi'yi duydum, iki serseri bir çaylak tarafından mı mağlup edildi? Kalın bir ses yankılandı. Gümüş zırhlı genç sanki arkasında küçük bir dağın belirdiğini hissederek döndü. Bu, 6 metreden uzun boylu, tamamen siyah zırhlı bir adamdı ve zırhı kolsuzdu, boynu ise neredeyse kırmızı bir metal gibi kırmızıydı. Yüzü kırmızı ve berraktı ve alnında 2 kavuslu kırmızı boynuz vardı. Ortasına gömülü bir eşkenar dörtgen kristali vardı. Arkasında uzun bir ejderha kuyruğu vardı. Bu çılgın serseri burada mı? Gümüş cübbeli genç düşündü ve ciddiyetle şöyle dedi, evet, ateş ejderhası. Mo Yilin ve Ashi, bu iki serseri gerçekten de bir acemi tarafından mağlup edildi. Bu acemi, 7. seviyeyi yeni geçmiş olan Lo Feng. O son derece kibirli, öyle değil, biz büyüklere hiç saygı duymuyorum. Onların meydan okumasını kabul ettikten sonra, onlarla 1 ve 2 karşılaşacağını açıkladı. Ama kimse onun yine de kazanmasını beklemezdi. Şu 8 yeni kişinin ne kadar kibirli olduğuna bakın. Gümüş cübbeli genç başını salladı ve yeni gelenlere baktı. O tarafta. Lo Feng ve 8'li son derece mutluydu. Luka yandan kükredi, siz son sınıflar kaç bin yıldır antrenman yapıyorsunuz. Boşuna kibirlisiniz, 2 ve 1'i kaybetmek, haha, senin adına utanıyorum. Luka. Neyle övünüyorsun? Hemen bir grup yaşlı öfkelendi. Piç. Bir adamın ejderha kuyruklu dağı kükredi. Gümbürtü. Hemen kırmızı bir ışık huzmesine dönüştü ve bir göktaşı gibi arenaya çarparak arenanın sallanmasına neden oldu. Bu uzun ejderha kuyruklu adam palmiye yaprağını el gibi uzattı ve aşağıdaki Lo Feng'e işaret etti. Lo Feng, buraya gel, sana iyi bir ders vereceğim. Sadece o bıçak dünyasını kullanabilirsin ama buna nasıl cüret edersin, bu kadar kibirli olmaya hakkın var. Sesi gürledi ve her yerde yankılandı. Aşağıda gülen ve sohbet eden Lo Feng başını kaldırıp baktığında şaşkına döndü, ifadesi değişti, bu o mu?
Sajin ateş ejderi, insanlığın zirve ırklarından biri olan Alevana ırkıdır. Mutlak başlangıç bölgesindeki evren seviyesindeki 5 büyük savaşçıdan biriydi. Zaman uzay karalamaları ile karşılaştırılabilecek son derece pahalı ve mutlak kara delik evrimi konusunda eğitim aldı, 1500 yıl önce 7. seviyeye geçmişti. Bölüm 553, kara deliğin evrimi, 30 kıdemliyi çok daha önce kontrol ettiği için, onların becerileri konusunda çok netti çünkü onlar hakkında, özellikle de 5 büyük savaşçı hakkında bilgi sahibiydi. Evren seviyesinin ilk 5'i, Ninan, Kelofu, Yufeng, Ge ve Sajin ateş ejderhası. En güçlüsü ve başa çıkması en zor olanı şüphesiz Kelofu'ydu ve en şok edici olanı da kimyager Yufeng olurdu. Bu ikisi 5'in en korkunçlarıydı. Yufeng bile bu noktada onların dengi olmaktan çok uzak olduğunu biliyordu. Kelofu, cesur ve korkusuz. Yufeng kimyagerin yolunda yürüdü ki bu nadir görülen bir tuhaflıktı. Ancak başarılı olduğunda son derece korkutucu olacaktı. Kelofu bile ona yenilirdi. Diğer üçüncü, Ninan, Sajin ateş ejderi ve Ge güç bakımından birbirine daha yakındı. Ge, 7. seviyeyi en son geçen kişi olmasına rağmen savaş yeteneği dehşet vericiydi. Sajin ateş ejderhası mı? Lofeng ejderha kuyruğu olan adama baktı ve kaşlarını çattı, şimdi onunla gerçekten dövüşmeli miyim? Orijinal plan. Yani 7. seviyeyi geçtikten sonra görevlere girecek ve 6 yıl boyunca iyi bir eğitim alacaktı. Moyilin ve Ashi'yi yerleştirmek daha önce sadece kolaylık sağlıyordu. Bunları hiçbir zaman tehdit olarak düşünmemişti. Ancak Fredragon'da durum tamamen farklıydı. Arenada. Ateş ejderhası kuyruğunu salladı, arena taşlarının kenarlarına vurdu ve öfkeyle aşağıya baktı. Lofeng, kalk. Yukarı çıkmaya cesaretin yok mu? Uyanmak. Lofeng, eğer cesaretin varsa yukarı çık. Evren seviyesindeki son sınıfların hepsi birlikte bağırdı. Moyilin senden daha zayıf, bu yüzden ona zorbalık yapmaya cesaret ediyorsun. Sajin'le tanıştığında o kadar korkuyorsun ki kalkmaya cesaret edemiyor musun? Aşağıdaki seyircilerin çoğu sektör lordlarından oluşuyordu. Gerçekte hepsi tehlikeli gizli bölgeleri keşfediyor, ölüm eğitimi alıyorlardı. Tekrar antrenman yaptıkları için zihinsel durumları son derece gergindi. Ara sıra genç evren seviyelerinin karşılaşmasını izlemek ilginçti. Üstelik dahiler arasında kavga eden de dahilerdi. Sajin, Lofeng'e karşı mı? İlginç, eğer gerçekten kavga ederlerse sizce kim kazanır? Siyah zırhlı 3 sektör lordu tartıştı. O Sajin ateş ejderhası, en üst düzey kılavuz olan kara delik evrimini eğitiyor. Her ne kadar puanlarıyla yalnızca ilk birkaç kılavuzla takas edebilse de. Ancak bunlar onun tüm gücünü ortaya çıkarması için yeterli. Lofeng'i yenmek sorun olmamalı. Ben de Sajin'i destekliyorum. Haha, herkes aynı şeyi düşünüyor. Ben de Sajin'i destekliyorum. Daha önce onu Kelofu ile savaşırken gördüğümde, bu Sajin gerçekten de Alevana savaş yarışındandı, gücü inanılmazdı. Lofeng bunu başaramadığı sürece onun bıçak dünyası her yerde mevcut olan seviyeye ulaşırsa kazanamaz. Mutlak başlangıç bölgesindeki sektör lordlarının tümü sektör lordu seviye 9'un zirvesiydi. Son aşama bölgesine girebilecek sektör lordlarının tümü genellikle yasalarca tanınıyordu. Ve mutlak başlangıç sektör lordları, bunların her biri evrende mutlak bir varlıktı, Kara Ejderha Dağı'nın Jiang Tianjin'inden kat kat daha güçlüydü. Bu savaşla ilgili kararları ne kadar kritikti? Hem Lofeng'in hem de Sajin'in güçlü yönlerini açıkça gördüler. Sektör lordları ve alan lordları beklentiyle izliyordu, uzaktaki kıdemliler de meydan okuyordu, arenada Sajin'in gözleri parlıyordu, Lofeng'e bakıyordu. Gidecek misin, gitmeyecek misin? Luka, Lofeng'e baktı. Gördüğüm kadarıyla senin bile hiçbir garantin yok. Sajin sana iyi bir ders vermek istiyor gibi görünüyor, buna izin veremezsin. Yeşil saçlı genç Zhang Mo yumuşak bir şekilde şöyle dedi ve Sajin 1000 yıldan fazla bir süre önce 7. seviyeye geçmişti. Şimdi geri çekilsen bile bu utanç verici olmaz. Gidecek misin, gitmeyecek misin? Rong Jun da yavaşça sordu. Etrafında, Aopatela, nazik ve güzel Qianhui ve yakışıklı Lancelot Aijhen, hepsi Lofeng'e baktı. Bunların 8'i aynı gruptandı, yani acemi gruptan.
Onurları ve utançları birdi. Başlangıçta kozumu göstermek için sıralama savaşlarını bekliyordum. Görünüşe göre şimdi onu kullanmam gerekiyor. Lo Feng ejderha kuyruklu adama baktı ve etrafındaki yeni gelenlerin ona umutla bakmalarına bakınca bir karar verdi. Herkes için bu savaş kazanması gerekiyordu. Gümbürtü. Lo Feng kıyan bir yıldız gibi bir ışık huzmesi haline geldi ve uzaktaki arenaya indi. Haha. İyi. Lo Feng, çok cesursun. Güzel. Çok çalış, seni tercih ediyorum. Sektör lordları ve alan lordlarından oluşan grup, savaşın heyecanlı olmasını umarak yüksek sesle bağırdı. İçlerinde onu kendileriyle aynı seviyede görüyorlardı, çünkü onun gelişme hızının eninde sonunda ilkel bölgeye girme ihtimalinin çok yüksek olacağını kolaylıkla görebiliyorlardı. Arenada, Lo Feng ve Sajin birkaç kilometre uzakta birbirlerine bakıyorlardı. Birbirlerini net bir şekilde görebiliyorlardı, hatta birbirlerinin yüzündeki ter taneleri bile görülebiliyordu. Cesaretin var. Sajin'in sesi güçlü ve kararlıydı. Gevezeliği kesin ve hamlenizi yapın. Lo Feng dedi. Uzaktaki Sajin bunu duyduğunda hemen gülümsedi, sen kesinlikle kibirli bir serserisin. Ancak seni uyandıracağım. Şu an. Kara bulut Meki Lo Feng'in ayaklarının altında belirdi, aynı anda sırtındaki koyu altın renkli uzun çubuk 10 milyon altın ışık saçtı. Küçük altın bıçaklar her yöne fırlıyor, gravürler 10 milyonlarca altın ipliğin arasından örülüyordu. Sayısız iplik karaya ve gökyüzüne bağlanarak hemen 100 kilometrelik bir alan oluşturuyor. Alan çok genişti, sayısız bıçak enerjisi dönüyordu. Bıçak dünyası. Haha, ilginç, biraz ilginç. Sajin arenada duruyordu. Başını kaldırdı ve güldü, aynı anda çevresinden kırmızı alevler fışkırdı. Yanan alevler vücudunu sardı, aynı zamanda çarpıştı ve bıçağın enerjisini engelledi. O bir alev tanrısı gibiydi. Ne kadar güçlü bir ateş alanı. Kıyaslanamayacak kadar yoğunlaşmış ve bıçak dünyamın basıncını engelleyebiliyor. Lo Feng düşündü ve kara bulut Meki havada süzüldü, aynı anda hızlı bir şekilde kıyaslanamayacak kadar yoğunlaşmış bir altın bıçak enerjisi oluşturdu. Yarı saydam koyu altın bir bıçak oluşturuldu. Gitmek. Lo Feng ileriyi işaret etti. XYU. Koyu altın rengi bıçağın enerjisi anında ileri doğru delip geçti. Kaka. Sajin'in her yeri siyah zırh giyiyordu. Bu sırada ellerinde kocaman eldivenler belirdi, tamamen siyah metalden yapılmıştı. Parmak bölgelerinin eklem yerleri bıçak gibi keskindi. Gürültü. Sajin, yıldırım hızındaki koyu altın kılıç enerjisine karşı ağır bir şekilde ileri doğru yumruk attı. Yumrukları ok gibiydi. Çıplak kolları ve kalın boyun kasları hafifçe titriyordu, tüm gücünü o tek yumrukta harcadığı belliydi. Basit bir yumruktu ama gücü patlayıcıydı. Eğer ölümsüz altara giderse Sajin patlayıcı gücünün en az 90 katına ulaşabilirdi. Peng, koyu altın rengi bıçağın enerjisi daldı ve Sajin ağır bir adım attı. Ağır botlarının arenada tepinmesi sayısız molozun uçuşmasına neden oldu. Bu sahne Lo Feng'in ifadesini değiştirdi, bunu böyle mi engelledi? Aslında beni geri adım attırabiliyor. Sajin, Lo Feng'e baktı ve zorla gülümsedi, Nansen silahı gerçekten de 9 tanrısal silahtan biri. Gümbürtü. Sajin uzun adımlarla ilerledi ve Lo Feng'in hemen önüne koştu, Lo Feng hızla geri çekildi. O kadar hızlı ki. Bıçak dünyasının baskısı altında anlık hızı hala çok hızlı. Lo Feng kara bulut mekiğinin üzerinde durdu ve hemen kaçtı. Gümbürtü. Hemen etrafındaki alanda 10.000'den fazla görüntü belirdi, bu sayısız görüntü parladı. 10.000 iplik hareketi, 4. seviye, 10.000 iplik hareketi. 36. harikayı anladıktan ve yağmur fırtınası resmiyle birlikte 3. zaman mekan karalamaları kılavuzundan 6 ay sonra. Lo Feng 10.000 iplik hareketini serbest bırakmayı başardı. Özellikle bıçak dünyası ve onun yardımıyla bu daha da kolaylaştı. Genellikle 10.000 görüntüyü serbest bıraktığında bunu yalnızca hız için yapıyordu. Ancak 10.000 iş parçacığı hareketi, 10.000 görüntünün etkili bir şekilde birleştirilip birlikte çalışmasını sağladı ve bu da onu, korunması zor bir hayalete benzetti. 10.000 iplik hareketi, sadece kaçmak için kullanılan bu tür tekniklerden nefret ediyorum. Sajin'in gözleri yanıyor gibiydi. Haha,
Bir kontrolör doğal olarak bir dövüşçüyle yakın dövüşe girmez. 10.000'den fazla Lo Feng aynı anda gülüyordu, ayrıca altın iplikler bir kez daha yoğunlaştı ve ileri doğru fırladı. XYU. Altın bıçağın enerjisi tıpkı oynayan bir çocuk gibiydi, tekrar tekrar Sajin'in etrafında dönüyordu ve doğrudan ona doğru gitmiyordu. Piç! Sajin öfkelendi. Eldivenleri tutuşunu gevşetti ve bir kez daha sıkı kavramaya çalışırken mücadele etti. Gümbürtü. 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 7 resim. 7 saat Jin vardı ve her biri bir çeşit yumruk tekniği kullanıyordu. Soldan sağa eldivenlerin her biri, özellikle de 7. resim, gittikçe daha parlak parlıyordu. Koyu kırmızı ışık en az 30 cm kalınlığındaydı ve yumruğu devasa bir çekiç gibi gösteriyordu. Gürültü. Sajin havaya bir yumruk attı. Yer ve gökler bir gümbürtüyle sarsıldı ve bıçak dünyasının yarısı çöktü. Yalnızca Lo Feng'in etrafındaki bölge korundu. Lo Feng'in ifadesi değişti, bu 9 yumruk mu? Kara deliğin evrimi, zaman uzay karalamalarıyla karşılaştırılabilir nitelikteydi. Bunlar aynı seviyedeki kılavuzlar olarak görülüyordu, bu ikisinde yüksek bir seviyeye ulaşıldığı sürece, evrenin ülke liderleri olabilirlerdi. Lo Feng, kara deliğin evrim zirveye ulaştığında, ister yumruk, ister bıçak, ister kılıç olsun, her düşüncenin bir kara delik üretebileceğini duymuştu. Kara delik, son derece korkunç bir gök cismiydi. Gerçek bir delik değildi. Ama sayısız çökme ve yoğunlaşmadan tek bir bedende oluşan bir gök cismi. Yoğunluk açısından beyaz cüce yıldız çok yüksekti ancak Hongzi yıldızı daha korkutucuydu. Ancak hiçbir şey kara delikle kıyaslanamaz. Kara delik son derece küçük ama yoğunlaşmış bir varlıktı. Yoğunluğu 10 gezegenden bile daha korkunçtu, gücü ve yer çekimi saçmaydı. Yer çekimi, uzayı yırtıyor. Doğrusunu söylemek gerekirse kara delik, ilkel evren ile uzay hissinin dağınık akışı arasındaydı. Yoğunluğu, kütlesi ve yer çekiminin yüksek olması nedeniyle uzay akışı bile onu etkileyemiyordu. Dolayısıyla köklü ve hareketsiz bir kaya gibiydi. Bütün ışığı, gemileri, yıldızları, gezegenleri kendi içine yuttu. Büyük ölümsüzler bile emilirlerse onlar da ölür. 9 yumruk, kara delik evrimi kılavuzundaki son hamlelerden biriydi ve ünü iyi biliniyordu. Bölüm 554, Kumar, o sırada, mutlak başlangıç bölgesinin Yuxiang Dağı'nda olduğu, bulutların üzerinde uzayda yürüyen iki silüet vardı. Yuxiang Dağı, sanal evren şirketinin çekirdek dehalarının toplandığı yerdi. Yıldırım Adası, sanal evren şirketinin ölümsüzlerinin ve mutlak savaşçıların toplandığı yerdi. Bu, Yuxiang Dağı ve Yıldırım Adası'nın bulunduğu alanın gerçekte karargah olduğu anlamına geliyordu. Toplanan savaşçıların sayısı gerçekte olduğundan daha fazlaydı. Normal şartlar altında Lo Feng ve diğerlerinin bu kadar yükseğe uçma imkanı yoktu. Yuxiang Dağı'ndan Tunder Adası'na uçmayı başaramadılar. Tüm alanı kaplayan görünmez bir bariyer gibi Yuxiang Dağı'ndan da çok uzağa uçamazlardı. Aynı teori. Sayısız ölümsüz ve daha güçlü varlıkların buluşma yeri olan Yıldırım Adası'nın da biçimsiz bir bariyeri vardı. Bu varlıklar Yıldırım Adası'ndan çok uzağa uçamazlardı. Buradan, Yuxiang Dağı'nı ve Yıldırım Adası'nı terk edip yukarıdaki bu alanda uçabilmek için bunlar kesinlikle gerçek üst kademeler ve güçlü varlıklardı. Uzayda yavaş yavaş yürüyen iki kişi vardı. İçlerinden biri neredeyse 8 metre boyundaydı ve gümüş bir zırh giymişti, kollarını ve boynunu açıkta bırakıyordu. Yüzüne gelince, rengi koyu kırmızıydı ve gözlerinin arasına gömülü bir eşkenar dörtgen kristali vardı. Onun da kalın, güçlü bir kuyruğu vardı ve derin gözleri neredeyse yanan yıldızlara benziyordu. Bir bakışta, bu varlığın bir alev ana ırkı insanı olduğu söylenebilir. Diğeri ise sadece 2 metre boyundaydı, zayıftı ve kendine özgü siyah bir zırh giymişti ve üzerinde sayısız gümüş işleme vardı. Alnının ortasında üçüncü bir gözü vardı, dikey bir göz. Bu göz, altın bir bıçağın toplandığı bir yer gibiydi ve bakışları, sanki bıçaklar fırlıyormuş gibi bir his veriyordu. Ha ha ha. Alev ana, aşağıya bak. Aşağıdaki iki serseriden biri senin soyundan geliyor. Üç gözlü adam aşağıya baktı. 10.000 kilometrelik alan boyunca savaşmaya hazırlanan ikiliyi açıkça gördü. Alev ana mı? Kadim Alev ana ırkı,
Alev Ana ismine layık olan tek kişi, geniş evrende doğan ilk Alev Ana ırkıydı. Sayısız yıllar boyunca diğer ırklarla çiftleştikten sonra ırkı oluşturan ilk kişi oydu. 1 trilyon yılı aşkın süredir klanın tek ata lideriydi ve aynı zamanda Alev Kristali evreni ülke lideriydi. Onun adı Sajin. Ateş ejderhası tarafından bir dahi. Anne Flam aşağıya baktı ve gülümsedi. Alev Ana, aşağıda kimin kazanacağını düşünüyorsun? Üç gözlü adam hafifçe güldü. Elbette Sajin. Alev Ana kendinden emin bir şekilde güldü. Daha sonra yanındaki üç gözlü adama baktı ve şöyle dedi, neden Mangya, aynı fikirde değilsin? Üç gözlü adam gülümsedi, rakibinin kazanacağına bahse girerim. Eğer ben kazanırsam o hançerini bana vermek zorundasın, ne dersin? Hayal et. Alev Ana baktı. Pekala, o zaman hançerin değil. Ama kazanırsam onun yerine bana o altın boynuz dünya taşını vermek zorunda kalacaksın. Buna ne dersin? Üç gözlü adam dedi. Alev Ana baktı ve gülümsedi, bu sorun değil. Ama onun yerine ben kazanırsam, bana Purple Thunder bardağını vermek zorunda kalacaksın. Tamam. Üç gözlü adam cevapladı. Haha, o zaman o nefis bardağı bana vermeye hazır ol. Anne Alev dedi. Sen de o taşı bana vermeye hazır ol. Altın boynuzlu bir canavar, ömrü boyunca ancak böyle bir taş yapmaya yetecek kadar toplayabilir. Böylece öğrencimin silahının ana malzemesi elde edilmiş olur. Üç gözlü adam gülümsedi. İkisi aşağıya bakarken gülümsediler. Mor gök gürültüsü camı ve altın boynuz dünya taşı, bunlar evrende oluşan gizemli öğelerdi. Altın boynuz dünya taşı, 12 uzay canavarının yalnızca zirvesi olan altın boynuzlu canavar onu üretebilirdi. Ve hayatı boyunca yalnızca bir tane üretebildi. Evrendeki canavarın sayısı son derece az olduğundan bu taş son derece nadir ve değerliydi. Mor gök gürültüsü camına gelince, evrende onu yalnızca böcek klanının bölgesinin korkunç yıldırım tapınağı üretti. Bu gök gürültüsü tapınağında, sayısız yıl önce, içinde yaşayan tuhaf bir klan vardı, o klan bile gizli bölgeyi henüz tam olarak keşfetmemişti. Daha sonra bu klan otomat ırkı tarafından yok edildi. Gök gürültüsü tapınağı daha sonra güçlü bir şekilde tanınan gizli bir bölge haline geldi ve geniş evrendeki trilyonlarca ırkın oraya gidip keşfetmesine neden oldu. İnsanların ölümsüzleri de geçti. Gök gürültüsü camı daha önemli ve değerli bir malzemeydi. 10.000 iplik hareketi. Üç gözlü adam başını salladı ve gülümsedi. Haha, 9 yumruk. Kazanması kaçınılmaz. Alev Ana da gülümsedi. İkisi aşağıya bakmaya devam etti. Yuxiang'dan mutlak başlangıç bölgesi, o arenada Lo Feng ve Sajin'in kavgası zaten en çılgın seviyeye ulaşmıştı. Gürültü. Sajin'in tek yumruğu anında çevredeki alanın parçalanmasına neden oldu. Gözleri doğrudan Lo Feng'e bakıyordu, Punk, kaybetmen kaçınılmaz. S.O.O. Sajin'in hızı patladı ve hareketleri tuhaf ve tahmin edilmesi zor hale geldi. Sanki bir anda iki Sajin koşmuş gibiydi ama aynı zamanda sadece bir tane varmış gibi de hissettim. 9 yumruğu zaten uzayın kendisini çarpıtıyor ve silüeti ve görüntüsü çıplak gözle gerçek görünüyor. Lo Feng'in ifadesi değişti. Kara bulut mekine adım atarak 10.000 iplik hareketini serbest bıraktı ve kaçtı. Eş zamanlı olarak bıçak dünyasını kontrol ediyordu ve uzatılacak dünyanın yalnızca yarısı kaldığından, bıçak dünyasının enerjisini ödünç aldı ve hedefine kilitlendi. Faydasız. Sajin kükredi ve anında Lo Feng'in önüne uzandı. Gümbürtü. O 30 cm kalınlığındaki kırmızı ışıklı kocaman yumruk, iki koyu kırmızı çekici andırıyordu. Yumrukların etrafında alevler vardı. Şimşek gibi hızlıydı, bir alev çizgisi bıraktı ve Lo Feng'in vücuduna çarptı. Lo Feng bulanıklaştı ve dağıldı. Çok hızlı. Birkaç kilometre ötede Lo Feng, kara bulut mekiğindeki Sajin'e baktı. Bir kez daha önünde yoğunlaşmış altın kılıç enerjisi dizisi belirdi. Gitmek. Koyu altın rengi bıçağın enerjisi, ileriye doğru uzayıp parçaladı. Lo Feng, gücü kuvvetle eşleştirmek için bıçağın enerjisini kontrol etmedi, daha ziyade bunu tuhaf açılardan saldırmak için kullandı ve Sajin'in hızını etkiledi. Kükreme. Sajin sıkışıp kaldığı için hayal kırıklığına uğramıştı. Bir kükremeyle etrafındaki alevler yoğunlaştı ve aynı anda kemiklerinin ve derisinin çevresinde koyu kırmızı bir ışık oluştu.
Koyu altın renkli hafif bir zırh giyen birine benziyordu, aynı anda sağ yumruğu da bulanıklaştı. Peng, bıçağın enerjisine çarptığı için son derece hızlıydı. Hızı eskisinden çok daha mı hızlı? Uzaktaki Lo Feng'in ifadesi değişti. Bunu Ke Fu'ya karşı kullanmaya hazırdım. Ancak bugün denemenize izin vereceğim. Saji'nin hızı patladı ve Lo Feng'e doğru koştu. S-O-O. S-O-O. Hareketleri yıldırım gibi hızlıydı. Lo Feng kaçmaktan yorulmaya başlamıştı, bu riskliydi. Kara delik evriminin alev kristali 9 cisimleri mi? Bu Sajin gerçekten seviyelerden birini tamamladı mı? Arenanın altındaki Gri Jubbeli'nin ifadesini değiştirdi, onu yenmek benim için çok zor olacak. Alev kristali 9 cisimleri, kara delik evrimindeki diğer tekniklerden biriydi. Güç açısından 9 yumruk daha güçlüydü. Alev kristali 9 beden tamamlandığında kişinin tüm vücudu zırh benzeri bir katmana sahip olacak. Ayrıca sadece savunma amaçlı değildi, savaşçının hızını ve saldırısını da artırıyordu, çok güçlü bir teknikti. Ancak buna başlamak çok zordu. Sajin, Alev ana ırkındandı, dolayısıyla doğal olarak buna uygundu. Yüksek yetenekleri ve iyi bir öğretmeniyle, binlerce yıl boyunca sıkı bir eğitim aldıktan sonra sonunda biraz ilerleme kaydetti. Lo Feng'in başı dertte. Rong Jun'un ifadesi değişti. Bu blok kafası çok hızlı hareket ediyor. Vuka'da geniş gözlerle baktı. Yeni başlayanlar grubu ve sektör lordları ve alan lordları da dahil olmak üzere evren seviyesindeki kıdemlilerin hepsi şok olmuştu. Sadece güç değil, aynı zamanda seviye açısından da. Bu Sajin, alan lordu seviyesindeki dahiler arasında bile orta ve üst düzeyler arasında sayılabilir. Bu Lo Feng kaybetmek üzere. Bu kayıpta utanılacak bir şey yok. Çok güçlüydü. Lo Feng gerçekten de aşırı güçleniyordu. Alev kristalinden 9 bedeni serbest bırakan Sajin sonuçta tuhaf bir varlıktı. Yumruklarının hızı zaten bıçağın enerji hızına ayak uydurabiliyordu ve vücut hareketi kara bulut mekiğindeki Lo Feng'e yetişebiliyordu. 2 denemeden sonra 3. kez yumrukları Lo Feng'in 6 kenarlı kalkanına çarptı. Gümbürtü. Kalkan yere devrildi ve Lo Feng arenanın zeminine sert bir şekilde düşerek yüzeyde bir krater bıraktı. Gerçekten ölmedin mi? Kalkanı kullanımın güçlü bir dövüşçününki kadar iyi. Sajin gülümsedi, ama faydası yok. Güçlü savaşçı mı? Kalkan ve kılıç, bunlar Mosha klanının yıllardır illüzyon teknikleri konusunda eğittiği şeylerdi. Bıçağı iyi kullandı, doğal olarak kalkan savunması da aynı derecede güçlüydü. Gürültü. Sajin tekrar koştu. Yerde bulunan Lo Feng şiddetle başını kaldırıp Sajin'e baktı ve kükredi, "Git ve öl." Wang, kılıç dünyası şiddetle her yöne doğru yükseldi ve önünde yoğunlaşmış altın bir kılıç enerjisi toplandı. Sajin hala umursamadan koşuyordu ama birdenbire şok olmuş bir ifade ortaya çıktı. Gürültü. Korkunç bir bilinç baskısı üzerine çöktü ve Sajin'in bilincini parçaladı. Lo Feng'in kozlarından biri. Bilinç baskısı. Altın boynuzlu canavar zaten 9. seviye alan lorduydu. Bu 9. seviye alan lordu canavar, sadece bilinç gücü açısından 3. seviye bir insan sektör lordunun baskısıyla kıyaslanabilirdi. Lo Feng'in kan nehri dünyasında olduğu zamanlar, etki alanı lordu zirve bilinç baskısı, yıldız seviyesindeki bir kişinin ruhunun anında parçalanmasına neden olmak için yeterliydi, bir bakışta ölebilirdi. Ve şu anda Sajin 3. seviye sektör lordu baskısıyla karşı karşıyaydı. Her ne kadar Sajin iyi bir soya ve yüksek yeteneklere sahip olsa ve birçok mucizevi karşılaşmaya sahip olsa da bilinç gücü açısından en fazla 1. veya 2. seviye bir alan lorduydu. Çok büyük bir seviye farkı vardı. Ölmese bile bir süreliğine dengesini kaybedip tüm direncini kaybedecekti. Bu yetenek çok güçlüydü. Kan nehri dünyasını keşfederken Lo Feng bunu sıklıkla kullandı. Ancak 7. seviyedeki cennet köprüsünü denediğinde onu hiç kullanmadı. Çünkü göksel köprü, kişinin yasaları kavrayışının bir sınavıydı. Bilinç baskısını kullanmak bir nevi hile yapmaya benzerdi ve Lo Feng, sanal evren sisteminin hemen alarma geçmesinden korkuyordu. Bu nedenle onu daha önce göksel köprüde hiç kullanmamıştı. Ancak bir sırasında hala kullanabilirdi. Gürültü. Sajin anında uzaklaştı ve gözleri cansızdı.
Koyu altın rengi bıçak enerjisi gözlerinden fırladı ve kafasını deldi. Delip geçerken sanki bilinci yerine gelmiş gibi gözleri biraz parladı. Ancak artık çok geçti. Gümbürtü. Sajin yere düşerek arenaya çarptı. Geri dönmek. Lo Feng ayağa kalktı. Gökyüzündeki sayısız küçük altın bıçak, koyu altın renkli uzun çubuğa doğru uçtu. Zafer. Bölüm 555, Varış, sisli Yüksiyang Dağı'nın yukarısında, farklı ifadelerle aşağıya bakan iki adam duruyordu. Haha, Alev Ana, senin için teşekkürler altın boynuz dünya taşı. Öğrencimin silahının sonunda malzemesi var. Üç gözlü adam gülümsedi, aynı anda ona baktı ve ifadesini kontrol etti. O serseri gerçekten kazandı mı? Anne Alev aşağıya baktı ve kaşlarını çattı. Ne kadar güçlü bir bilinç baskısı. Konuyu değiştirmeyin. Üç gözlü adam gülümsedi. Bundan kurtulmaya mı çalışıyorsun? Sakin ol, taşı sana mutlaka vereceğim. Alev Ana onun kaybını hissetti. Bu, hibrit bakır özü gibi evrende yaygın olarak görülen bir metal değildi. Son derece pahalı bir metal olmasına rağmen Yunmo ustası Huyan bunun yeteneğiyle bir gemi inşa etmeye yetecek kadar büyük bir miktar elde edebilirdi. Peki ya altın boynuzlu dünya taşı? Altın boynuzlu bir canavar yalnızca bir tane üretebilirdi. Eğer bir canavar zamanından önce ölürse taşı üretme şansı bile olmazdı. Evrendeki tüm taşlar toplansa bile bir gemi yapılamazdı. Hibrit bakır özüyle karşılaştırıldığında elmasın toprağa karşı olması gibiydi. O serserinin bilinç baskısının neden bu kadar güçlü olduğunu anlayamıyorum. Anne Alev dedi. Büyük bir beyin ya da ruhunun gelişmesine neden olan mucizevi karşılaşmalarla doğdu. Üç gözlü adam gülümsedi. Neyse, uçsuz bucaksız evrende pek çok gizem var. Bizim bile bilmediğimiz çok şey var. İnsanın ruhunu ve bilinç gücünü geliştiren bir şeyle karşılaşmak. Nadir de olsa hala böyle şeyler var. Alev Ana, üç gözlü adama bakarak başını salladı, oldukça fazla kazandın. Haha, beni suçlama. Klanınızdaki o küçük dahi suçlayın. İradesi oldukça ortalama, eğer yeterince güçlü olsaydı bilinçli kalmayı başarabilirdi. Üç gözlü adam gülümsedi. Alev Ana şok oldu ve başını salladı, iradesi ortalama. Bilinç sayısız askerdi, oysa irade genel olarak kabul ediliyordu. Lo Feng fantastik okyanusu denediğinde, her adayı geçerek bilinç baskısını hissedecekti. 9. adada pek çok zirve sektör lordu bile onu geçemedi. 9. adanın bilinç baskısı zirvedeki bir sektör lordundan bile daha güçlüydü. Sektör lordunun zirvesi ile ölümsüzlük arasında. Ve Lo Feng bunu daha önce denediğinde bilinci yalnızca etki alanı lordunun zirve seviyesindeydi. Tam bir seviye farkı. Zorla müdahale etti. Sakinliğini koruyup geçiyor. Ve 10. adaya ulaştığında bu ölümsüz seviyesinde bir baskı olduğundan bilincini tamamen parçaladı. Dolayısıyla bu seviyede başarısız olmuştu. Bir sektör lordundan ölümsüzlüğe, ruhun büyük bir evrimiydi, dolayısıyla evren seviyesinden etki alanı lordu ve sektör lorduna doğru olan baskı artışı o kadar da korkutucu değildi. Sektör lordu ölümsüzlere. Bilinç baskısında mutlak bir artış vardı. Dolayısıyla 10. adada Lo Feng'in bilinci tamamen yok edildi. Lo Feng'in iradesi zaten çok korkutucuydu ve bilinci bir kristal gibi kıyaslanamayacak kadar sağlamdı. Her şeye dayanabilir. Bilincin korunması söz konusu olduğunda, çok fazla bir fark olmadığı sürece bozulurdu. Ya bilinç güçlü bir şekilde galip gelecek ya da kırılacaktı. Sadece iki sonuç vardı. Ve güçlü bir iradeye sahip olmayanlara, bağırılmak onları sersemletir. Sersemletici. Bu onların yarı bilinçli ve bilinçsiz oldukları bir durumdu. Lo Feng'in bilinç baskısı saldırısı altındaki Sajin bir anlığına şaşkına döndü. İradesi Lo Feng'inki kadar sağlam olsaydı en fazla biraz başına dönerdi ama yine de bilincini koruyabilirdi. Mutlak başlangıç bölgesi, arenanın altındaki alan sessizdi. Zaten 300'e yakın kişi orada toplanmıştı. Bu, tüm bölgedeki üyelerin yaklaşık 1/4 kadardı. Nasıl olabilir? O kaybetti. Sajin 9 yumruğunu ve alev kristalinden 9 bedeni serbest bıraktı. Ama yine de kaybetti mi? Son anda ne oldu? Şu Lo Feng, bir çeşit ruh saldırısı mı kullandı? Çoğu Sajin'in kazanacağını düşündüğü için sektör lordları grubu şok olmuştu.
Ancak nihai sonuç oldukça sürpriz oldu. Yeteneklerine rağmen gerçekten ne olduğunu göremiyorlardı. Kayıp? Kaybettik mi? Sajin, kaybetti. Evren seviyesindeki son sınıfların hepsi tamamen şaşkına dönmüştü. Siyah saçlı gence üzgün görünüyorlardı, onlar da mutlak başlangıç bölgesindeki dahilerdi. Onlar da deha savaşlarından, güçlülerin savaşından seçildi ve son grup 1008 evren ülkesinden beslendi. Kim dahi değildi? Ve bunlar çok uzun süredir eğitim gören dahilerdi. Ancak bugün, Virtual Universe şirketine yeni katılan ve henüz ilk eleme mücadelesine katılmamış bir grup yeni oyuncuya karşı kaybettiler. Ninan. Daha önce mağlup olan Moyilin ve Ashi, Guri zırhlı Ninan'ın yanında durdular. Ne oldu? Nasıl kaybederiz? Ninan arenada Lo Feng'e baktı. Sajin o serseri, benim bile ona karşı hiçbir güvencem yok. Sadece her şeyi riske atmayı ve savaşmayı umabilirim. Ancak, o son anda yine de mağlup oldu. Ne oldu? Ne oldu? Ninan içten içe endişeliydi. Çünkü Lo Feng sıralama savaşında onun engeli olacaktı. Sajin'in son yenilgisi, ben de aynı sonla karşılaşabilirim. Ninan kaşlarını çattı ve derinlemesine düşünüyordu. O son anda ne oldu? Lo Feng koyu altın renkli uzun asasını taşıdı ve arenadan aşağı doğru yöneldi. Haha, Lo Feng, güzel. Luka sıçradı ve yüksek sesle tezahürat yaptı. Etkileyici. Rong Jun gülümsedi ve yumruklarını salladı. Lo Feng, son kükremen git ve öl çok heyecan vericiydi. Yakışıklı Lancelot da güldü ve bağırdı. Jiang Mo ve Qian Sui ve kız kardeşi de heyecanla bağırdılar. Nazik ve sakin Aijen de gülümsüyordu ve Opa Tela orada aptalca gülüyordu. Lo Feng gülümsedi ve arenanın kenarına doğru yürüdü ve aşağı atladı. Lo Feng. Arkadan bir kükreme duyulabiliyordu. Lo Feng döndü. Uzakta arenadan bir silüet indi, bu Sajin'di. Uzun ve sağlam ana alev ırkı utanç ve öfkeyle doluydu. Bilinci gerçekliğe döndüğü anda hemen sanal evrene atladı ve villasından uçup gitti. Daha önce ne oldu? Sajin, Lo Feng'e baktı. Anlamadı. Aynı evren seviyesi 9'da olan biri için bilinç basıncı farkı nasıl bu kadar büyük olabilir? Bana sorma, sadece iradenin çok zayıf olduğunu söyleyebilirim. Lo Feng, Sajin'e baktı ve zihinsel olarak konuştu, git ve iradeni iyi geliştir. Sağlam irade. Kişinin bilinci baskı altında olsa bile, fark çok büyük olmadığı sürece kişi bilincini koruyabilirdi. Sen. Sajin suskun bir şekilde Lo Feng'e işaret etti. Umarım seni bir dahaki sefere gördüğümde daha güçlü olursun. Aksi halde, ilkel bölgenin yuvasının sana yeri yok. Lo Feng işini bitirdi ve aşağı atladı. Luka, Rong Jun ve diğerlerinin yanına indi ve gülerek hadi geri dönelim dedi. Luka, benimle kavga etme. Bugün tedavi görüyorum. Ogusi gezegeninden dahi Jiang Mo bağırdı. Bu yeni gelenler grubu, zenginlik açısından. Luka, Jiang Mo ve Qian Sui oldukça zengindi. Lo Feng, Rong Jun ve diğerlerine gelince, onlar çok daha kötüydü. Sonuçta aileleri çok zengin değildi. Kimin tedavi ettiği umurumda değil. Lo Feng gülümsedi. Yiyecek bir şeyler olduğu sürece. Rong Jun gülümsedi. Parasını acımasızca al. Luka bağırdı. Yeni başlayanlardan oluşan grup güldü ve gitti. 200'den fazla sektör lordu ve alan lordu hala arenanın altında tartışıyordu. Şok olsalar da yavaş yavaş gruplarına dönüp ayrıldılar. Açıkçası bu savaş hepsinin Lo Feng adına güçlü bir şekilde hatırlamasını sağlamıştı. Arenanın altında sadece evren seviyesindeki son sınıf öğrencileri hala oyalanmıştı. Sajin, nasıl kaybedersin? Ne oldu? Sajin'e yakın birçok kişi oraya yürüdü. Sajin? Ninan da yanımıza geldi. Sajin, gruba bakıp Ninan'a bakarak homurdandı. Ninan, sen de dikkatli olmalısın. Aksi halde bu eleme mücadelesinde sen de ona karşı kaybedersin. Bundan sonra Sajin döndü ve gitti. O serseri. Gümüş zırhlı genç Ninan, Sajin'in devasa sırtına baktı, bakışları kasvetliydi, aslında hiçbir şeyi paylaşmadı. Sajin hızla gökyüzüne doğru koştu ve soğuk bir şekilde gülümsedi. Ninan, benim o kadar aptal olduğumu mu düşünüyorsun? Sana Lo Feng'in hamlesini söylüyorum. O zaman hazırlanmana yardım etmez miydim? Eğer hepiniz kaybederseniz,
Daha fazla umudum olur. Bu maçı kaybetmem iyi oldu, en azından eleme mücadelesine hazırlanacağım. Görünüşe göre irademi geliştirmek için sık sık fantezi okyanusunu ziyaret etmem gerekiyor. Zayıf iradeyle bu bilinç baskısına dayanamayacağım. Sajin karar verdi. Bu savaş hızla yaygınlaştı. Mutlak başlangıç evreni seviyesinin tartışmasız kralı Kelof'u ve korkunç kimyager Liu Feng bile bunu duydu. Bundan sonra birçok kıdemli Liu Feng'e meydan okumaya devam etti, ancak o yanıt bile vermedi. Çünkü eğitim görevine başlamıştı. Plana göre 7. seviyeye geçtikten sonra eğitimine başlayacaktı. Mutlak başlangıç bölgesi, Ejderha Kulesi gezegeni. Bu eski ve muazzam bir gezegendi. Kılık değiştirmiş bir otomat gemi gezegenin atmosferine girdi, ardından bir silüet gemiyi tuttu ve 100 kilometre uçarak aşağıdaki geniş ormanlara indi. Bu Liu Feng'den başkası değildi. Üst yarısı, bulutla temas eden sarmaşıktan yapılmış bir zırh olan koyu kırmızı zırhla kaplıydı. Üstünde çekici renklerden oluşan başka bir katman vardı. Kolları iki çekici renkli korumayla kaplıydı. Bacakları da alaşımlardan yapılmış aynı zırha sahipti, esnekliği ve savunması çok yüksekti. Kol korumalarının içine bir ekran yerleştirilmişti ve üzerinde çok sayıda kelime görüntüleniyordu. Çevresine ait bilgilerdi. Koyu altın renkli uzun asayı sırtında taşıyordu. Bladriva dünyasında pek çok silah ve teknolojiyi kullanamamak gerçekten rahatsız ediciydi. Ancak bu Dragon Kulesi dünyasında her şeyi kullanabilirim. Liu Feng etrafına baktı. Ancak buradaki tehlike seviyesi de çok yüksek. Evren düzeyindeki asker Liu Feng, Ejderha Kulesi gezegenine ulaşmıştı. Böylece eğitim görevi yolculuğuna başladı.